Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah Pasaton. Selamat hari Minggu madihamu amanginang remaja dohot naposo bulung naman dohoti ibadah di gereja nang di bagasta namar sada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amanginang parhalado nami. Huria ni tuhatta nahinahulongan marsada ni roha mai tamu sesa darion la memuji tuhatta di minggu sesa gesima 60 ari adorang sohaheon atong sian nasa roha dohot hapor seaon tapasangap matuhani tapuji maibana marhite edde pujian songon topik ni mingguta sadarion debata saleleng-leleng na do Jahoba tapuji matuhatta marhite buku ende nomor 565 ayat sada sahatro di ayat tolu las rohaku lau mamuji. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi porbadia natuno palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsomba marsinggang mahita tuadopan ni Jahoba si toppahita ay ibana do debatatta jala hita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martangi yang mahita ale amanami na di benua gidjang disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion
asa disegai aka ulaon ni si bolisi. Say pageduk mahami marhite-hite to dimna badiai. Asa unang tarpeddem hami di bagasan dosa. Alaya sa monang hami saat ro di ujung. Jala asa mardame hami sa leleng di tanoon. Pai masahat hami Tuhan nguluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku ende nomor 574 ayat 1 ayat 2. Puji ma debata. Tangihon hamu mapati ni debata di minggu sesa gesima sadarion. Imana tersurat di patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek di toru ni tano. Iyang gotong gabe si sombaon. Manang siuluan dia do lapatan nii oddo ikon dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asadang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan ni homitan. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon na humbar tu patit nai. Ale Tuhan debata sa pargugui mahami mangulahon na humbar tu patit ni. Tapuji matuhatta marhite buku edde nomor 160 sia ayat 1 dohot ayat 2 ho si panguluau. Sa
tatopoti madosata tuadupan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalana badia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom huilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubahen upaserep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parhotopot hami tungna jot-jot do hami manimbil sian akadalan muda badia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i aidang dihalomohon roham hamatean niak kapar dosa alai hamabao ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa masaluhut hagiduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi porbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di goar muna badiai. Amin. Tabege maha tabaga bangga taringot Tuhan sesan ni dosatta. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalau sim songon obbun. Jala songon obbun manorop akka dosam. Sai mula maho tuhau ay ahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji ma Tuhatta marhite buku edde nomor 178 ayat sada tabbatolu Roma tu Yesus. Hata ni debata turpu epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Markus bin Dusada ayat 20 sia satro di ayat 30 sia tajahama margati soring.
Dung ruar sian parguruani, manigor di bongoti nasida majabu ni si Simon dohot si Andreas, rapon si Jakobus dohot si Johannes. Jadi didapoton maibana, dijama matangan na paheheon, dungi ditadikon pane-panei maibana, jadi dihobasi ma di nasida. Gabesada nasida nasahutai marpungu di jolo rumai. Dungi manogot nai borngin situtu dope hehe maibana tu balian laho martangiang tunalungun. Jadi dung jupaksa didok nasida mamandok ibana sude hala mangalului ho. Laos laho ma ibana marjamita tu parguruan nasida na dilihat Galilea jala dipabali akasibolis. Ima sahatna martua do akka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji matuhata marhite punguan Kur'ina para Kamis.
Tapuji matuhatta marhite buku Ede nomor 110 ayat 1 ayat 2 las rohaku situtu. Tidakon maha porseon tai songon nahina tidakon idongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tunopa langit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabe-gabean siya tot di porbadia adorang sua bubuhan ido tuhatta na tumau na bernit di panguhumuan ni silatus na matetar pajal do ibana di au pinasilang na tua tubanua turun jumtanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo no suatu dosani di sima ibana pai mulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni ala Kristen akka nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia taina mandok mulak mangolu disogot daging ni halak nauk mate dohot dia nguluan nasora sudah amin. Tapuji matuhatta marhite kor ina Deborah.
tatangihon matiting ni huriatta di bagasan minggu sadarion. Huria nahi naholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Saunari tatangihon matikting ni huriata di bagasan mingguon 5 Minggu 4 Februari 2024. Na perjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion 5 digoari minggu sesa gesima doho topik debata saliling-liling na do Jahoba. Na paduahon jadwal parhobas. Na marhobas di minggu arian 5 Padita Erwin Jansen Marpaung STH, Padita HKBP Bonang Indah, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, Pendeta Haris TH Sitorus STMM Marhobas di HKBP Binong Permai. Na patuluhon pilihan khusus diari sadarion papungu pilihan khusus dohita tu haperluan pembangunan HKBP Bonang Indah. Na dipasahat marhite amplop nanaung pinaradie ni huriatta jala tapasahat tu kotak pelian ditiki pelian paduaho. Na paupaton barita habot niroha diari Minggu 28 Januari 2024 naung salpu nunga marujung ngulu sada halak ruas ni huriatta 5 Amang Jure Aman Munte Manang Opu Laura Doli Nahinan umur 74 tahun, namaringanan di Legok Permai Blok Besada E6 Tangerang masuk Wik Bethlehem. Jala dibuat tudian di hari Selasa 30 Januari 2024 di TPU Menteng Pulo. Tatangakon ma asa sudi keluarga na ditinggalhon ni naung marujung ngului dilehon hagugoon dohot pangapulion sian Tuhan debata. Na palimahon pertanyaan pamuhai katekisasi sidi tahun persiajaran 2024 diari sadarion Minggu 4 Februari 2024 masuk pukul 10.04 WIB maringanan di gereja di Patupado pertanyaan pamuhai parguru malua tahun persiajaran 2024 na didohoti sude na toras dohot parguru malua dohot sude guru pangajar. Tiktingon mana gabe udangan tu sude na toras dohot parguru malua dohot guru pangajar asaro madohoti ulaoni. Na paonopon pertanyaan bonataon punguan Korina Deborah HKBP Bonang Indah diari Kamis tanggal 8 Februari 2024 masuk pukul siawib maringanan di SPH Karawaci di Patupado pertanyaan bonataon punguan Korina Deborah HKBP Bonang Indah. Sinosohon tu sudi anggota punguan Korina Deborah asarade madohoti ulaoni. Na papituhon tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sude ruas ni huriata
asa boi tapasahat tok-tok ripe tu pembangunan doho tu pengadaan aset gereja. Boi ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor 10 sada 800 sada 06 sada 554 atas nama sampai sitorus. Napa waluhon pelean dohot iuran bulanan. Pelean parmingguon, pelean sekolah minggu, hamuliateon, pelean bulanan keluarga, dohot iuran bulanan, boi mata pasahat, marhite sintuawik, tabe manang sekretaris gereja, nang manang ditransfer tu rekening kuria. Napasiyahon, parhepengon, dohot torop ni ruas narotu parmingguan naung salpu boi mata jaha dipail naung di pasahat huria marhite WA di Ganup Group. Napasapuluhon selamat ulang tahun. Parhalado rab dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur goklas ni roha matu sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe siang tanggal 20 sia Januari sahatu 4 Februari 2024. Hata nitu hata si peota ima natar surat di pasalmen sia sada ayat sia ai hodo ale Jahoba haporusaku nasun timbuli nunga dibaen ho partano batu aku songonima tikting ni huriata sai di batama nama masu hita saluhutna. Tapu jima tuhatta marhite kor amasion.
tapasahat ma peleatta marhite pelean sada adot sada b laos tede hom masya buku ede nomor 117 Jahoba de Batattado. Musut
Damai ni debata na sumurung sian saluput na roha. Ima mangara moti aka hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Kuriani Tuhata di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata di minggu seksa gesima. Onom puluh hari adorang sohai heon. Ima dienet sian Yesayas. Bidu 40 mamukama ayat 20 sada sahat 70 sada di dokma songonon laos tapayut ihut ma di bagasan roha tadi tukso mamo tohamu tukso di bege hamu mai tukso pinabuaan tuhamu sian mula-mula tukso ditibangi hamu ma aka ojahan ni tanoon. Marhabang sa iba na di atas niliat portibion. Jala doson si hapor aka pangisinay. Iba na pahibang aka langit songon dagangan na halus. Di pahire na sida songon abid udung-udung bahen inganan. Iba na pasahaton aka panggemgom gabe soada. Aka panguhum di tanoon gabe marlea di bahen. Ipe nasida di suan. Ipe nasida di saburhon ipe marurat pakal nasida di tanoi. Asal mangompus ibana dopak nasida nunga malos. Gabe dihabakon haba-habai nasida songon rap-rapan. Tung isema paturzonmu au Paboa suman autusi Nina nabadiai Manaili ma mata muna dopak gitang jala idahamu Tung isema nama nopa akai Tung isema paruar parangan nasida marbilangan Ibana tahe majau luhut nei di guar nabi Marguru tu hina godang mi gogona Jala ibanado na sun hinagogo daktagamon lilis nang gosada. Puasa madohonon muali Jakob jala didoko ale Israel bunido dalaku maropon Jakoba. Jala dang maruli ugum au sian debataku. Atahe dang dibotoho manang dang dung dibegeho. Debata salililing na do Jahoba. Si topa aka ujung ni tanaon dang ololoja manang madate ibana jaladang hadodoan pikiran nai ibana balik mangalehun gogo tuna loja jala di pargogoi si tutu aka naso margelot loja pe aka doli-doli jala madate jala tersuladit aka namar daging natapos alai akan namar haposan tu Jahoba maruli hagogoon mardapot-dapot gabe marhabong nilali laho manaik marlojong nasida dang ololoja mardalani nasida dang olo mandate ima sahatna hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus sia dia do boto otak atok tongon ni debata na madok debata saleleng nado Jahoba. Tak terbaik kita manginang mangalusi sian pikiran nihita. Alai alus na ikon bahenota ikon sian panandaota di hapor seaon tu debata. Asa sahat alusi nababalgahon gowarni debata marhite akka pambahinan. Molo didok nababalgahon gowarni debata mengacu mai tuhasangapon dohot hamulia.
Jala doh sifat-sifat ni debata na transenden dohot iman. Nuaeng dihamu akamana midok nanami alus na boy tahida sia suku-suku selakinin na madok sia dia do bot okta na debata saling ngeling na do Jakoba. Arang tolu na widahami amanginam. Na parjolo ima sian puaso dohot hagogo onni debata. Andorang suadong do pe portibion nunga adong Tuhan debata. Allah berada sendiri. Andorang so ditopah portibion. Alani masih kuasa do agogo ni debata di top pama portibion. Termasuk mahita manginang sian panopau ni debata. Dilehot Tuhan debata tu hita roha nang pikirata laho mangula akau lahota. Laho berpikir nang bertindak ditiki si pasatona tu hita ima roha nang pikiran. Gabe terbaik kita mangula atau ulahta di tonga-tongan hasil ngono. Terbaik kita manginang satu sian akka napina sahat ni debata imam mahkamul atehon rohita tu bagas doro ni debata. Tapa tuduh dorohan nang pikirata dina di pasak Tuhan debata puaso nang hagogo na di tonga-tonga ni ngolukta. Alani nakinin molo hubigi hami nakinak ke edei. Iya. Memang napabalgahon guarni debata pasta. Dang nahulu amanginang da di minggu nasal pudak pas sente munah. Ido dah. So tung biar kamu dah. Napas topek do sonau merjani ta itu taheba. Holan sada nakin suku-suku rohaku bah pitol ngakak ni naparge dan nakin seksi ina berarti dang markur letare haben. Arang piga-piga na hida nakinin. Sian sesi perempuan, Tuhan si topa. Ho. Lapatan na disi di paturun Tuhan debata do kuaso nang hagogo onna tu hita ganu. Jala di paturun Tuhan debata do hasangaponna nang kamuliaonnya. Alani do gabe maruluk olok nak kita salukut di asi-asi na penasahat ni Tuhan. Songoni nang di Debora, kur Debora, hatuoku do Tuhan debata. Pangon yokudo gimana? Di bagasan ini dung ditopa debata hita dung deleu tua debata rohanang pikiran didongani nang di parmuru debata nguluta manginang. Tahilala di salukut akka ulau na tapatu basai di bagasan pondonganio ni debata diajari do hita asa mangulaun salukut ulau ni di bagasan lomoni rohana nang seksiama pe debata parholo debata para siroha tangihon di paluas to hita
dinalaho mangido. Alaholan debatado natuk ketuduhon puaso nang hagogonna di hatok tongon ni imana. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus sian kuaso don agogon nai bui taida amanginang ima di ayat 22 marhabangsa ibana di atas ni liat portibio. Dia yang bertahta di atas bulatan bumi, lapatannya Tuhan mempunyai kekuasaan dan dia berkuasa atas segala ciptaannya. Dia yang mengatur dan dia yang menuntun hidup dan kehidupan kita ketika dia sudah menciptakan kita ke tengah-tengah dunia ini. Imana parjolo manginang alanida ngadong na monoktong mulutai ida penguasa pe ya danghot di portibio doakan asing Holland debata na paduahon na boy idauta ima sian ketetapan ni Tuhan debata. Mololidok ketetapan ni debata ima rencana Allah yang kekal. Yang dia tetapkan berdasarkan kehendaknya. Jadi ketetapan Tuhan itu merupakan rencana Allah yang dia tetapkan berdasarkan kehendaknya. Nueng sahat mamanginang tuhita nang tu bangsoi. Ise do nama milik kita. Asagabi anak ni debata. Debata do langsung. Ise do nama milik Israel. Gabe bangsa nanesianna debata do langsung. Makanya menginang sebelum dunia, sebelum kita dipilih, Tuhan sudah menetapkan, inilah pilihanku. Menurut apa turut sama ngenang di 2 Timotius, itu sada ayat sia, dialah yang menyelamatkan kita dan memanggil kita dengan panggilan kudus. Bukan berdasarkan perbuatan kita, melainkan berdasarkan maksud dan kasih karunia-Nya sendiri yang telah dikaruniakan kepada kita dalam Kristus Yesus sebelum permulaan zaman. Mula singkatnya kita dipilih sebelum dunia dijadikan. Nuang sahat ma tutonga-tonga ni bangsoon. Sejarah perdalanan, parpadanan, na pinasahat ni debata tu bangsona, nunga digohi Tuhan debata, marhita integritas ni bangsona sendiri. Alanido Israeli gabe bangsona pinilit ni debata, bangsona dihaulongi, sahat matuhitai. Kita adalah bangsa yang dipilih, dan kita adalah bangsa yang dikasihi Tuhan. Persoalan na manginang, di hati-hai di zaman bangsui, sadar do bangsui, taringot tu parpadanan na pinasahat ni debata tu bangsui, nak tu hita pe sahat do hita, sadar nuangon, hita bangso na pinilit ni debata, jala debata na toktong makaholongi hita.
Sipata betong lupa hita manginang. Tak sadar hita di sini. Alaniah do tak sadar hita. Memang alani dirita do. Saya na dirita do na tabu wana manginang. Israel saya dipangasahod do na binotona ng dirina. Dan diida. Habal gaon nang hasangapon na pinasa ni debata di tonga-tonga ni bangsoy. Di tonga-tonga ni diri ni bangsoy sa diri. Nang tuhita piya manginang. Mulut ida di ayat 27. Wah, sama dohono mualai Jakob. Jala di doko ale Israel punido dalaku marupon Jahobang. Jala dang maruli mau sian debataku. Omma molo halak naso sadar. Mengapa engkau berkata demikian hai Yakub dan berkata demi begini hai Israel, hidupku tersembunyi dari Tuhan dan hakku tidak diperhatikan Allah. Hidupku tersembunyi dan hakku tidak diperhatikan Allah. Siapa bilang ngamangina? No yang mardikan do debata mangaleo pasu-pasu na tu hita. Tidak amangina. Tengok masongo dia perjalanan ni bangsoy. Tartaban bangsoy saya na toktong do di dongani debata. Song ni nang hita di tonga-tonga ni si taonon nang hapursuhon na masa tu hita. Saya na di dongani Tuhan ido hita. Nang manipel hita satabi nang mampen pikirat ta hita saya dipaingot do. Nang putus surat syarat jangan sampai minaro. Dipakuning to dini Tuhan ido. Rohana pikirat. Alani do huruk nakini sadar do bangsu na kita si pata bodo honota alani dirita gai bedak sadar kita marhite-hite na binahin ni debata marhite-hite padonganion marhite-hite pangaramoti na pinasa ni Tuhani alani puasa do hono ni Israel bunido dalakku mananguluku. Memang imanakin na manginang taringot torohan ang pikiran nido. Salah hita mamayak korohan ang pikirata ala selgabe tak teida habal gaon manang pambahenan ni Tuhan debata. Naholan dirita do nasaita pangasahon, nasaita patuduhon. Alhasil gabe sayna menolsoli do kita. Lo jauh martangiang tutuhani. Alaidang saynaro. Ringga sula ulau ni debata di tonga-tonga ni Huriana dang marnasahat si Hiremo. Di dia hakku ale Tuhan debata. Ido makana butuh kalak satu na frustasi mangina. Ala menuntut do hakna. Habis asitong na kewajiban ni kita pe ra tak tapa tuduhon. Gabe tabain masongon sara pemahaman nasala. Nadi pasupuhoro au ali Tuhan debata.
naso tinggil beho dipangi duaki. Huria Tuhan di bagasan Yesus Kristus dada di pasobo Tuhan debata kita. Bangsa Israel songodia parpadana pinasaha ni debata di paturut Tuhan debatado. Asal sahat tu hina argani na pinasaha ni debata tu bangsa. Nak tu hita pa mangina. No yang masuk kita tu bulan 2. Tak terasa ni nahita. Edang ngalan ni gogotai padongan yo nang pangaramo Tuhan debatado. Debatado na pature dalam lakata debatado na pature nguluta. Gabi bo hita tari parsak dari bagasan ombaso. Ima ketetapan ni Tuhan debata. Mula tapaturo sa manginang di bukan nomor 772. Udah manginang? Iya. Pituratus 72. Bisa dok? Ada 772 di situ. Warung do HP tah he. Ini do orang tinggal mencet nih bilang. Pola mau lina nang dah. Kalau nang WA dah. Ini do. Pituratus 72. Tede homa ayat sada tambah tuh. Tema dihita salukut na manginang. Sian nasarohat ta mahita matok kupasat masaluhut na tuho ali Tuhan dewata. Ikon paturin ni dewata. Ikon ajaran ni dewata. Ikon donganan ni dewata. Alani mono sosahat do pe manginang. Nang gabe tabain songon sada pemilahan. Napitur tagotap panadauta di dewata atong dangulu biau Tuhan. Mari kita berintrospeksi diri. Israel itu na disuruh introspeksi diri. Supaya kita mengerti bahwa ketetapan Tuhan itu kekal. Dan ketetapan itu sesuai dengan kehendaknya.
Dan ini harapan yang mau diingatkan kepada kita. Mulu nunga di pasak Tuhan di mata kita, ima gabe bangsona penyilitna, ima gabe bangsona dihaulongi Tuhan di mata kita. Tapi tuduh huma ketetapan di mata. Unang dirita, nekon tatapan audo dam. Alai ikon Tuhan di mata lo. Alani do di ayat 20 lalu di dok. Teh dang di botoho manang dang dung di begeho di batas saleleleng na do jahoba si topa aka ujung ni tanoon dang ngololoja manang mandate ibana jaladang hadodoan pikirannya tidak ada yang tahu amang inang ketetapan Tuhan Allah. Alani nak kini ni Musa di ayat 20 sadai kira sadalat di tukso mamo tohamu. Apakah kamu tidak tahu? No yang taida na pinasahap ni de mata markite hite ketetapan na. Arga do asi-asi ni de mata marite hite rohanang pikiran na pinasa ni Tuhan ni arga mangina. Hai pasoni arga do arga. Boy hita marpungu marlas ni roha dang argai ketetapan di debata arga. Una kola dirita atong songoroma. Anggona dirita do manginang na tabuan pasti itu tidak akan kita bisa melihat kebesaran Tuhan. Kita be ulur agabe halak na marumutumut. Kira sugari moro tanik ngata manginang. Iya. Ari-arion butong gabi mulak poso manginang. Iya. Mulak gabi mulak poso. Ale ang gona siya mulai A1 unang maju 1 Z walan 1 SP. Ya. Dipikiri atau bi. Ay ngapi ga po pumuna mang. Ayun. Yang mesti ni. Sama ngulur piau, begitu. Yang mesti ni. Ana supusi. Terus mek kelari nang. Hido ka? Ayo. Ano pala daw songonao ka langsung gitu kan. Gitu. Nah pikir mulai A1S gitu. Dalam mausan. Pak itu cucunya ya. Gitu. Anak udah buruk kuning kudo. Tapi bapak udah 2 kali ya. Bagaimana lah nih? Terlambat kawin nih kudo. Ini memang ngalusi. Nggak pasti mengenang, pasti berubah. Ala ini tarik waktu akap pemilihan nonton terus nino pula tapi kiri. Mengenang. Mau lo piaro ngotik-ngotik. Si sada do, si dua, si turu do, nggak be. Angko sulit tapi kira manginang kosono do kosono butong tapi belgia hitan na asing ai ho ahana bahasa gabe hona songona ina kan buhipe na songona asing butok songoni itu rapola itu manangi se beta tanya ko manginang na penting adong ma na mangulu kita manguluhun di bangsohon itu obar manian tu ketetapan di mata do uhumna. Itu yang mau kita harapkan. Itu dah. Ayo. Mau do siap pirang ni hamion ya on ina ya udah enggak apa-apa. Kenapa lagabi hita nah? Arong tung de baru ngaku itu terkaluar. Itu. Lasing soti songonon terkaluar di mana? Iya. Sensitif. No penting tatangnya aku namangina. Rencana Allah kekal. Itulah ketetapannya. Dan dia yang menetapkan berdasarkan kehendaknya. Ikon tengok. Imana Pak dua namangina.
Napa tuluhon na itaida ima nasian kesetiaan. Setia do Tuhan debata tu badan. Tuhan adalah Allah yang setia menginang. Kesetiaan Tuhan, Dia senantiasa mengasihi kita. Isongo kita akan ringgas marminggu tah melatih na menginang. Ringgas manjahat Tuhan debata tah melatih ni. Ringgas berperan aktif di tonga-tonga ni kuria, di tonga-tonga ni akka ulaun-ulaun. Tuhan setia. Dan kesetiaannya itu senantiasa mengingatkan kita untuk melakukan kesetiaan yang sudah Dia sampaikan kepada kita. Menang nggak bisa bilang-bilang ya menginang. Kesetiaan Tuhan ini mau mengingatkan kita bahwa Dia pun menunjukkan keselamatannya di tengah-tengah kesetiaannya. Di roh Tuhan Yesus Kristus tu portibion amanginang. Dan Dia memenangkan hidup kita, melepaskan kita dari dosa. Inilah kesetiaan. Dan kesetiaan itu menjadi pengorbanan. Sekarang mampukah kita menunjukkan pengorbanan kita kepada Tuhan? Mari amanginang. Lakukan apa yang menjadi bagian Tuhan dalam hidup dan kehidupan kita. Atau disuruh doh kita di tonga-tonga ni atau tongo ni Tuhan debata napi nasahatna biarahom mahitana parjolo monotai det plonom manai lima mata muna dok Pak Gijang. Gimana parjolo? Arahkanlah hidupmu, tujuanmu kepada Allah. Arahkan namanya. Dialah Allah, Allah yang nyata, Allah yang benar-benar berkuasa, yang sudah menetapkan segalanya di dalam hidup dan kehidupan kita. Sekarang mari kita arahkan namanya. Mari kita bergantung kepada Dia. Mari kita berserah kepada Dia. Mari kita yakinkan, mari kita berdamai sama Dia. Segalanya kepada Dia. Tidak ada yang lain namanya. Dan ini yang dikatakan juga kepada bangsa Israel. Mari, kembalilah kepada jalan itu. Hiduplah di dalam kehendak-Ku. Yang kedua, parapo sama kita. Itu dewata, di tonga-tongani akka. Sihri mota. Jangan lelah kita menginang. Ketika Tuhan Allah sudah memberikan kesempatan kepada kita, mari kita senantiasa menunjukkan pengharapan kita kepada Tuhan. Dengan kita mau menetapkan apa yang menjadi bagian Tuhan. Biarlah Tuhan kehendak-Mu yang terjadi. Makanya kita akan menjadi senang menginang. Dang lo jang ulut teh, ubuti teh, dang murah-murah tanggal, itu. Molo seorang kita mau lo, dang tanggal, itu. Mulai semata halak dia disuri be, habis, kasih habis. Atau dapat lemar suri be, lam, orang tanggal usia terus kan, iya, habis. Besok orang hatop, oh, bapak ini nggak maksudnya ini, iya, udahlah. Ini, berikan. Kita berikan Allah, iya, segalanya kepada Tuhan. Yakinkan inang, amang. Biarlah Tuhan menggenapi itu. Iya. Imai terus ada. Alai akan nama haposan tu Jehovah. Maruli hagoboon. Biarlah Tuhan yang menggenapi ini.
dan nyata bagi kita. Kita tidak akan menjadi orang yang capek, tetapi senantiasa menjadi orang yang penuh membawa berkat, sukacita di dalam hidup dan kehidupan kita. Kita sampai kepada satu tujuan yang sudah Tuhan Allah kehendaki. Songinang Israeli. Amin. Martangame. Mau lihat tema diho ali Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan jala sipalua. Nungahuida hami hatotongon napi nasahat siap kuasom ketetapan nang hasation. Alani dipaingotoro ali Tuhan debata sama nelia. Asamar haposot tuho. Tuk paluas ma ali Tuhan debata. Asa tok kami. Sian roha panadaon nami di haposeon nami. Asa tuho. Dang gangguhan. Alai naikokoro. Ibagasak kami. Jalahu haporsai hami do. Sahat do salukut nai. Hobartu si pasaton mo Tuhan. Ale Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Hami napungu itongatongani parsambad nami dohoto. Dinarong hami nagali. Say paingot kami. Say na mga soko hami. Dinarong na di bagasan pemulihan na say makirim ro tu bagas torom say patuk ma ali Tuhan debata hama malumi say na makirim tuho say paloas ali Tuhan asa ho mangalehon titikina alani tukoma nama nahapon saluput hobartu lomo ne roha. Mau lihat ya Tuhan. Martangnya kami musena di ruas ni huriam dinadong na di bagasa kabuk ni roha. Say paingot panadaon na asa toktong mga sauko. Asa keluarga na di bagasa kabuk ni roha tarapul. Jala hatop lahomangulahon aka ulaw na pinasahat. Di tonga-tonga ni aka pakobasion di huriam dina adong na patupahon bonataon. Asima roham ali Tuhan debata mardalan ma ulaw ni di bagasan las ngerohan asiak. Songoninang di aka parhobasmu nama kobasi di tonga-tonga ni huriam HKBP bonang indaon. Sian pimpinan huriam HKBP bonang indah amang padita dohon akka parhaladom dongani leho bisuk do gogo asamar gogo mangulahon akka ulaw ni asa di bagasan las droha salukut akka ruas ni huriam manjalo doho maka tindakon pakobasion ni parhaladom maulate matu gabe ho di pabelga gabe marmulia guar di tonga-tongani pakobasion ni marupon di dinami ali Tuhan debata sesama roha dan pikiran asa tamahami di hadapan di bagasan Kristus Yesus martangiak kami Tuhan. Amin.
sangat dohot rongku maka tidak kon hasana ponmi marete Tuhan menguji ho ode mata sangat dohot marete Tuhan menguji ho ode mata sangat dohot di ladang di adaran dohot ombak marete pidong tunggak cai sonan kusuli dolok sungai dot rura mamarita on sangat bituan marete Tuhan memuji ho ode mata sangat dohot marete Tuhan memuji ho ode mata sangat dohot. Olan musik. Siap-siap ayat tulu holan ama. Molohu ingo balgani holongmu Arhite Yesus datar silangi Anak sasa dami ode
Datangiyakko mapeliata tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harroan ni saluhut si lehon-lehon na denggando nasa olibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na lehon mi tuhami planami tuho. Sai jalo may gabi uap na usus di jolo. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasaya kami pilaror pati manarajaon mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asal tanda hami godang ni sinalon mi tuhami. Asalam gir-girami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaon, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leho matu hami sadar hanguluan siapari. Si sama dosa nami songo pendesan nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami tuh itu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Disondakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midahu. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu matuhita salukutna. Ujo hami ma aka parhobasna nama kobasi di kebaktian Minggu Sadario. Dia mang setursi. Oh, Tuhamu salukut aka ruas ni Huriana. Hami aka parhobasnya pasahaton Tuhamu salukutna. Selamat hari Minggu ma dihita salukutna. Tuhan memberkati. Iya. Horas. Asa marpoto akan marpoto. Iya. Eta marpoto hita.